Buenos días. Para el día de hoy vamos a hacer un delicioso arroz con leche y los ingredientes son arroz, canela, mantequilla, sal, azúcar y leche y agua. Bueno, para comenzar le vamos a echar agua, leche, una cucharada de azúcar, canela, y ahora le echo una pizca de sal. Y una cucharada de mantequilla. Y ya. Prendo a fuego alto. Procedemos a lavar el arroz y le agregamos el arroz a nuestra mezcla. Rebullimos. Lo dejamos a fuego medio. Y lo dejamos media hora. Ya que pasó media hora, el arroz ya está suavecito y blandito. Entonces vamos a pasarlo a un plato para dejarlo enfriar, después para comerlo. Así es como se ve. Gracias.